ประทับใจที่สุดประทับใจตรงที่เข้ามาเรียนแล้วเขารู้สึกดีก็เวลาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องไปที่เกวลีเขาก็จะเย่อะไรเงี้ยฮะก็ประทับใจเรื่องดีที่สุดครับผมI see a string. Alright. ชอบในความแบบเหมือนความร่มรื่นความสงบแล้วก็ทำให้ลูกเหมือนแบบเบาลงอะค่ะเพราะว่าลูกเป็นเด็กที่แบบ energy ค่อนข้างแบบสูงมากอะไรเงี้ยFood either. Then what are those? Can you help us? No. What are these? What do you call these? These are trashes. I learned how to divide and multiply properly with long division and multiplication stack methods. And also, I finally memorized the final flags in my collection, which is in the Caribbean and Central America. All the other friends that had this, it was very fun. The new things that I have learned is like countries, science, and maths, and lots of things.